Ի՞նչ ունիս, աղջիկս։ Ի՞նչ ունիս տակնուվրայ ես նորէն, ի՞նչ կայ։ Նորէն մոռցար, հայրիկ։ Ի՞նչ մոռցայ, աղջիկս։ Վերջապէս, վերջապէս այդ օրը եկաւ։ Ո՞ր օրը եկաւ, աղջիկս։ Որ գան քեզմէ ձեռքս խնդրեն։ Ի՞նչ կ'ըսես։ Այո։ Թող գան, թող գան, աղջիկս, թող գան։ Միայն ձեռքդ չէ, ոտքերդ ալ պիտի տամ, գլուխդ ալ պիտի տամ, այլեւս ազատիմ քեզմէ։ Այդպէս եղաւ, հա։ Ախ, քո մէկ հատիկ, բացառիկ, ուսեալ, անկրկնելի աղջիկը այդպէս կ'ըսես, հա։ Շփացած ես։ Շփացած։ Շուտ սենեակ։ Շուտ սենեակ։ Նայիր, Յակոբ, անցեալները, երբ եղսաբեթուին օթոն փորձեցի, շատ աղուոր էր, ճիշդ կուզայ այսպէս խենթանալիք։ Հիմա աս մարդուն օթոն ա նոյն օթոյէն է։ Բայց պզտիկ խնդիր մը կայ։ Չեմ յիշեր կոր եթէ ինծի ըսած էր բնակարան 69 կամ 96։ Ի՞նչ։ Դուն հիմա մոռցիր աս։ Դուն կենդրոնացիր հիմա օթոն քննելու։ Պէտք ունիմ ես աս օթոն, Յակոբ։ Լաւ, լաւ։ Մի մտահոգուիր։ Ինծի ձգէ։ Այ ինչպէս պիտի համոզեմ իրենց։ Միայն ինծի ըսէ, ամենակարեւորը։ Դրամը գրպանդ է, չէ՞ մը։ Յակոբ, Յակոբ, կենդրոնացիր օթոյին, քեզ գրպանս է, հա։ Լաւ, մնացածը դիւրին է։ Վարկեր է կարծես թէ։ Վստահ ես, աս էր տունը, չէ՞ մը։ Կարծեմ, մուստր։ Բարեւ, բարեւ, Յարութ, ծանօթացնեմ, մանկութեան ընկերս Յակոբը։ Մենք շատ լաւ նպատակով եկած ենք այսօր, յուսով եմ կը համաձայնինք։ Հրամեցէք, նստեցէք։ Շնորհակալութիւն։ Հիմա աղջիկս սուրճերը կ'առնէ կու գայ։ Սուրճ ա պիտի խմենք, Յակոբ։ Այո, այո։ Ամո։ Հա։ Ձեր անունը ի՞նչ կ'ըլլար։ Լեւոն, Լեւոն։ Լեւոն, Լեւոն։ Լեւոն, Լեւոն։ Ըսէք նայիմ։ Ձեզմէ ո՞վ է ուզողը։ Հա։ Մեր մէջը տարբերութիւն չկայ։ Տարբերութիւն չկա՞յ։ Կատակ կ'ընես կոր տղաս, հիմա կատակի ժամանակը չէ։ Արդէն այսպիսի առիթով մը պէտք է գոնէ հայրդ ու մայրդ հոս ըլլան, այդպէս չէ՞։ Հայրս։ Ամո, մեր հայրը լուր ալ չունի։ Այսպիսի բաներ մենք կը որոշենք, ոչ ալ կը հարցնենք իրեն։ Ի՞նչ կ'ըսես։ Վերջը վերջով ընկերներով պիտի գործածենք։ Խենթ ես, ի՞նչ ես դուն։ Ի՞նչ կը խօսիս, ի՞նչ ընկերներ։ Պարոն, պարոն, ինչո՞ւ այդպէս կ'ըսէք։ Ես ալ ունիմ։ Իմս աւելի լաւ է։ Եւրոպական է, եւրոպական։ Եւրոպական։ Ընկերներուս կու տամ։ Կը գործածեն, ետ կու տան։ Ասոր մէջ ի՞նչ սխալ բան կայ։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Այսօր խերով բարով անցնի միայն։ Յարութ, կարծեմ պարոնը կարծեց, որ լաւ պիտի չի նայիս։ Չեմ գիտեր, մուխը պիտի մարես։ Պիտի հիւանդացնես, բան մը պիտի ընես, չեմ գիտեր։ Ինծի ձգէ, Յակոբ, ինծի ձգէ։ Ամմօ Լեւոն։ Այո։ Դուն անհոգ եղիր։ Ես տեսած վայրկեանէս սիրահարուեցայ։ Քալուածքը խենթանալիք։ Գոյնը գեղեցիկ։ Արդէն երբ փորձեցի, եղնիկի պէս էր, ճիշդ կուզայ այսպէս։ Փորձեցիր ար։ Այո։ Արդէն դրամն ալ գրպանս է։ Ահա։ Քիչ մը զեղ ջրէ։ Միանգամէն առնենք քալենք։ Եթէ ճիշդը կ'ուզես, պարոն, ես ալ փորձեցի։ Դուն ար։ Իւղի պէս սահուն էր։ Լաւ է։ Բայց մի քանի հատ փտտած տեղեր կան։ Փտտած։ Այո, քիչ մը փտտած էր, քիչ մը։ Պարոն, պարոն, նորոգութիւն պէտք է։ Նորոգութիւն։ Հա, նորոգութիւն պէտք է, պարոն, այո։ Դու ալ կը բանա՞ս, Խենթ է, ի՞նչ է աս մարդը։ Մեկ տակաւին հոս էք։ Տակաւին հոս էք։ Շուտ տունէս դուրս։ Հոս էք, հոս էք։ Ես, հոս էք, հոս էք։ Ես, հոս էք, ուր։ Մէկ վայրկեան, ես, Ո՞վ ես դու։ Ես եկեր եմ ձեր պարտէզուն վարդ հոտոտալու։ Վարդ պիտի հոտոտաս։ Վարդ պիտի հոտոտամ։ Եկուր քեզ հոտոտացնեմ, եկուր։ Մէկ վայրկեան, Վարդ պիտի հոտոտաս։ Մէկը կու գայ կ'ըսէ վարդ պիտի հոտոտայ։ Բայց Միւսը ժանգոտած, մանգոտած։ Այդպէս հոսէ խաղալիք չէ, ծօ։ Առաջ գա։